Uchane, she's a clinical nurse practitioner from Unjani Clinic based in Queenstown. Ongena bezantsi ne-ewe iphaya kulaa ndawo. Namhlanje ke sincokola ke nge-reproductive health. Sizaba no-part 1 of part 2. Sisiphathiswa, good morning and thank you so much for joining us. Molweni bhuti wam, ndiyabulela nam ukuba nani ndiyaxolisa ngoba late. Hey, sesilibethile ixesha. I think sizawungena out of ezaa zinto contraceptive options, STI and prevention, pregnancy and parental care, abortion, reproductive rights. I think let's just take only contraceptives. Then go part 2 of our conversation. Sizawuthekisha ezinye. Right, it's How fine. about that? Okay, sure. Let's talk about contraceptives. Sisiphathiswa, i-contraceptives yi-family planning andithi na ukucwangcisa ngesixhosa. Ngaba mhlambi zikhona iintlobo ezahlukeneyo, ii-methods ezahlukeneyo ubana nantsi enye into onoyisebenzisa xa ucwangcisa, nantsi enye into onoyisebenzisa xa ucwangcisa. Why ndibuza? Abantu abanintsi baye bathi xa ngaba be-excuse into yobana why bengacwangcisi, bathi hayi andikufuni mna ukucwangcisa because kuyandityebisa ucwangciso. Ingaba ii-methods zokucwangcisa zithini and zisebenza njani mhlawumbi? Okay, bhuti wam, enkosi. Sine-oral. U-oral wethu ziipilisi. Iipilisi zethu zihamba ngee-hormones. Sino-Trifacil, sino-Nodette, sino-Overall, sino-Ovram, ne? And then sibe ne-injections, i-Petogen ekwakuthiwa yiDepo, i-Naristarate. Ezi injection zimbini ziyayenza into. Okay, mandiqale ku-oral. Sine-oral, sine-injections, sine-implanon, which is ezihlala emzimbeni ixesha elide, njenge-IUD, which is intrauterine device. I-implanon ifakwa phaa engalweni, ihlala i-3 years emzimbeni. Iipilisi xa uzithatha zona kufuneka uzithathe every day at the same time. Uba ngaba awuzithathi at the same time uzawumitha. That is why sesifumanisa abanye abantu bathi xa kutyhuwile phaa kwi-family planning queues eklinikhi, athi hayi suka ezi zinto ezazikho 100% mna ndikhe ndamitha ndizisebenzise. And ke wona if you don't have knowledge uzayithatha into yobana hayi ziyamithisa, kanti mbuzo uba ubuzithatha kanjani. Sukuthi ndizithatha ebusuku, uba ngaba uyithatha ebusuku yithi ndiyithatha ngo-8 o'clock. Uba ngaba uyithatha ekuseni, sukuthi ndiyithatha ekuseni. Suyithatha ekuseni, yithathe ngexesha, iba nexesha eli-strict othatha ngalo, because xa ubhuda ixesha uzawumitha. And then kwi-injectables, ii-injectables zenza i-loss of libido. That is why ufumanisa into yoba oomakoti emtshatweni bango-don't touch, abafuni ukubanjwa. Sele ebanjiwe uthi khawulezisa ugqibe usuke phezu kwam, akanamdla. Why? Because zikwenza udubeke umzimba lo wakho. Noba uyabhantswa umzimba lo udubekile, ubuhlungu, awufuni kwanto. So funeke uyazi into yoba we need thina as clinicians to educate abantu ukuthi jonga, ewe ndiza kunika i-Naristarate ye-2 months. I-Naristarate ye-2 months ingamafutha. Izawukwenza into yobana ungaliboni ixesha, ungamenstruate kwabanye abantu. Abanye bayamenstruata even though bekuyo. Izawukwenza into yoba ungamenstruate and izawukwenzela i-loss of libido. Awuzuyirhalela indoda, awuzurhalela nje ukuphathwa wena. Noba umntu uyamnika, uzawufuna into yoba makavele akhwele phezu kwakho ehlike ohlukane nawe. Bese siphinde sithi amadoda awayenzi foreplay, kodwa sithi abantu abaplanta le seed yokungenziwa kwe-foreplay. And then i-Petogen nayo intle, imnandi, ye-3 months, but nayo ikwenza into yoba ube ne-loss of libido. So xa ukhetha ukutofa funeke uyazi into yobana this is the challenge ozofeyisana nayo, and also zenza i-appetite.
uyatya. That is why ufumanisa abantu abaninzi bathi mna inaliti iyandityebisa. If you will be able to control i-appetite yakho whilst ukwinaliti, it is well. Qhubeka nenaliti. Uba ngaba uzawukwazi ukuqhubeka uzawukwazi ukuseva emtshatweni wakho inkonzo yomtshato ukwinaliti, qhubeka nenaliti. Sibe ne-Implanon. I-Implanon ihlala emzimbeni for 3 years, ifakwa engalweni. I-side effect ye-Implanon, abantu abaninzi, they are complaining with i-vaginal discharge. Ayo menstruation, it's a vaginal discharge. Not discharge, sorry, bleeding, vaginal bleeding. Baya bleeder abantu be-Implanon. Although i-right, ihlala i-3 years. And it doesn't mean yikhuphe, ya ekliniki sizokwazi into yoba sicontrole la bleeding. Sibe ne-IUD. Okay. Le kwakho iloop, lo kwathiwa iloop, kuthiwa umntana uphuma ebambe ngesandla, nayo I think ihlala 5 years emzimbeni wakho or 10 years emzimbeni wakho i-IUD. Into efika pha esibelekweni ibe ngathi nguthi. Xa siyijonga phaa kwi-scan sifika ikhona i-insitu ihleli kakuhle inguthi kakuhle phaya. Nazo ke izinto esinazo ze-family planning ngaphezu kwazo zonke, because zona zikhusela isimitho, azikhuseli i-STI, azikhuseli i-HIV and AIDS. Yeah. So on top, i-condom, very important. Enkosi. Sisiphethe uzicacisile wazidwelisa and ke ngoku wazibeka ne-side effects, if I can put it like that, zazo, and waza nazo nezisombululo futhi into yobana xa u-experience mhlawumbi your vaginal bleeding, so what you need to do. And then xa ufumanisa into yobana une-appetite eninzi, yile nto ke ngoku abantu athi mna hayi ndine-appetite andizukwazi ubana ndicwangciswe because of i-appetite, then you need to find something that is going to assist suppress your appetite. But ke ngoku masithethe ngale nto yobana ndifikile ke ngoku sisiphethe ekliniki namhlanje, ndayifaka le naliti, ndazithatha ezi pilisi ye-3 years. Isebenza after ixesha elingakanani lapha kum emzimbeni? Ndingakwazi into yobana ndabelane nesondo neqabane lam namhlanje malanga bendize ekliniki ekuseni? Ukuba ngaba, enkosi mntasekhaya, ukuba ngaba uyaqala ukuzocwangcisa namhlanje, siza kwenza i-physical examination, sitshekishe ne-pregnancy test. Siye sithande into yoba uze usexesheni, siyayijonga i-pad. Ndikuxelele chuma, abanye beza neetumato sauce phaa kwezaa pads, abanye beza neebhitruthi phaa kwezaa pads. Siyayijonga yonke loo nto leyo. Now, uba ngaba uzokokuqala, coming to your question, awuzukwazi ukulala namhlanje, at least yihlale i-7 days ukwi-method before ulale. Uba uyalala, make sure ukuthi you are using i-condom. And to add on what I have said before, abanye umntu uthi inyama yakhe uba nenyama, bathi kuthiwa inyama yakho ihlika xa ukwezi injections. Abanye ngenxa yokungabonela gazi, it's psychological. Umve umntu esithi unomqolo, ndiyaliva igazi liyenyuka apha emqolo lizonuka apha ezimpumlweni. There is no such, to the extent that abantu abaninzi umntu uthi xa esiya ekliniki ngoku athi andiyihlabi idepo ngoba indinukisela ngegazi and indenzela umqolo, ndihlaba i-petogen. They are not aware ukuthi this is the same thing, into enasidlala ngamagama. And ke thina ke sive siqomba good shot, ndiza kunika i-petogen, uyibone ibhalwe petogen. You are not aware into yobana nguPanado no-paracetamol lo ndikunikeza yena. Okay. So to come to your question is that awulali immediately uba ngaba uyaqala, unless uza kwi-follow up ye-date yakho, which means le nto ikhona apha emzimbeni wakho already. Okay. Sisiphethe, let's now talk about abantu mhlambi. Let's say I'm HIV positive or I'm diabetic or any chronic disease okanye nasiphi na nje isifo endinaso enditya i-treatment yaso. So but ke ngoku ndifuna ukuzokwenza i-family planning apha ekliniki. So nim-advise into yobana if mhlambi chronic disease, xa kusebenzise le i-method ye-contraceptive okanye
it applies to everyone. You don't necessarily need to ubana ube okay when no chronic disease mhlambi this will be suitable for wena okanye xa ungena chronic disease this will be very much suitable for you. How does it work? Iyahambelana mntasekhaya ne chronic wakho. Umzekelo, Okay. kunyanzelekile xa uyokwenza i-family planning wenziwe i-vital signs. I-blood pressure, it's very important for us to know so that you'll be able to select a right i-family planning option for you. So kunyanzelekile into yobana usikwenze i-vital signs. Even your weight, we need to see your weight uba ithini. Mandenze umzekelo ngomntu oxhuzulayo. Umntu oxhuzulayo, it's advisable ukuthi athathe i-injectables so that angazulibala. Khumbula uzoba nako ukulibala because of the condition. Angazuzilibala ezapilisi. So makathathe u-injectable ukwenzela into yoba angazulibala. And also omnye uyuqonda into yobana iza kumnceda nokuthi angakwazi ukuya exesheni each and every month, more especially umntu ongazukwazi ukuzitshintsha ngokwakhe. So nakwi-blood pressure zikhona oqonda into yoba andizukwazi ukumnika le because i-blood pressure yakhe it's high. Then i-side effect yakhona izawuncedisa ekwenyuseni kwakhona i-blood pressure. So it's very important into yobana xa uyokwenza i-family planning makuthathwe i-vital signs so that uzofumana i-option e-right for you. Oh, Sis Patiswa, I think we've tackled everything about the contraceptives. But if you do have anything that you would like to kwashelisa siyivale nje in 2 minutes from now. Kakhulu bhuti wam. Family, kubalulekile into yobana siye ezikliniki. It's very sad when you see izinga labantwana abakhulelwayo, more especially i-teenage pregnancy. It's very sad to say, where do we go wrong as health workers? Senzani thina as e-health workers? If it means kufanele into yoba utata urhulumente asiprovide nge-contraceptive methods, sihambe siye ezikolweni sicele ootishala senze ityhupha sibacwangcisele phaya, it is well, we can do that as long we are going to save this, because asikwazi ukubanqanda abantwana bethu uba mabangalali, abadluli kuthi xa befuna ulala. So the only thing that we can be able to do kukuba sizame ukupreventa i-teenage pregnancy. Sizame ukupreventa ukuthathwa i-advantage kwabantu besifazane abaphazamisekileyo engqondweni abangakwazi uzithathela i-decision nimbhaqe selekhulelwe. It is very important, and I emphasize ukuthi very importantly, colleagues zam, ukuthi abantu abayela i-family planning, i-vital signs zenziwe. Enkosi. Sis Pat, I just spoke to my producer. Asizukiyeka ngoku, sizawubaleka nje siye ezindabeni, and then when we come back, I want us to talk about the vaginal bleeding kuyo yonke lento ye-contraception, then siyivale. But for now masambe sibheke ezindabeni. That was uPhathiswa Futshane simbamba ke yena ke in our Queenstown studios. Sizongulwazi nokuxhuma Mdeuka on Matakane, specifically on Fukani. Right, imizuzu mathenzi beyi-3 ngoku ibethele intsimbi yaka 10 o'clock. Inkosi wethu siphoke uhlebe lapha ke yena ke ngentsimbi yeshumi. Shilo ke bathendabazi yabuya right at the top of the hour. Sabe singena ke thina ke kwi-3rd and the last hour of the show. Igama lami ndinguchuma wakwaMdeuka. I'm giving you the mid-morning radio. We call this one uMasakhane. Nditshilo ke ndathi ke sincokola naye ke uPhathiswa Futshane. She is a clinical nurse practitioner phaa ke eUnjani clinic in Queen. Namhlanje ke sincokola nge-reproductive health. Part 1 of part 2, but we've decided to tackle only contraceptives options. Sis Pat, before siye ezindabeni, uye wathetha ngendaba ye-vaginal bleeding. Ndiyafuna okay usicacisele into. I want you to go back to ezinhlobo methods ze-contraceptives ne and ke ngoku uzame ukusicacisela into yobana what are the early warning signs zala vaginal bleeding. Why I'm asking you this, because singabantu abazulisayo thina.
uzawuva into isenzeka apha kuqonda hayi wethu. Yeah, understand izawuphela. So I want you to give us into yobana mhlambi what are the warning signs, early warning signs zala vaginal bleeding after uchoose lo method uyichuzileyo ye-contraceptive? Enkosi Chuma. Xa ugqibohlaba i-Implanon, because yiyo kakhulu eye iveze indaba ye-vaginal bleeding, uzawubona ngala discharge i-brown inukayo. It means ingakhona, ayikathi ndikhona. Xa isuka apho mhlambi after 2 days after that ufumanisa into yobana nali igazi ndiyalibona and ndine-Implanon. Ukuba ngaba eli gazi livela ngee-dates zakho zoku-menstruate, ungacinga uba it's your menstruation. But ke ngokunana eli gazi alistophi litsho waya. Okanye ufumanisa into yobana ekuseni xa uvukayo uyalibona likhona, emini alikho, xa uyolala likhona, lenza loo nto. Then you must seek help. Go to the nearest clinic. Ufike uthi into yoba ndikwi-Implanon, I see this bleeding and understand uba kwenzakalani. Abanye ufumanisa into yoba athi sisiphethe mna oko ndandiqale ngoMeyi, ngu-Agasti oko ndandiqale ngoMeyi mna ukubhlida andistophi. You understand? Then go to the clinic. Ungade kwenzeke ii-complications. Remember, ubunegazi liphumayo nje elisingalaziyo into yoba liphuma lithini, ithini into yayo. Even your HB, i-hemoglobin yakho, it's going down. You will develop i-dizziness, you will develop i-headache, ube nomzimba odubhudubu odiniweyo. Why? Because your HB iyehla. So kufanele into yobana xa une-vaginal bleeding, hamba yiye ekliniki uzobonwa zii-clinicians bazame ukuyistopha. If ayistophi, they will know what is the second step, the next step ukuthi makwenziweni ukuze istop. If at all ayistop, then it will end up siyikhupha lo Implanon because it's not good for you. And the other thing So, wena Chuma esingakhange sithethe ngayo endiyilibeleyo, i-petogen ne-naristarate inayo i-tendency yokuthi sele uyistophile. Abanye abantu bahlala iminyaka bengayiboni i-menstruation yabo. Yenye i-side effect leyo. And ufumanisa into yoba uzawuthatha ixesha even ukuconceiva. Xa usebenzisa iipilisi uziyeka namhlanje umitha namhlanje. Xa usebenzisa i-Implanon, uba ngabe iphelelwe namhlanje ngomso walala ungamitha. So zezi zimbini ezi zithatha ixesha uba ude ube uyamitha, depending kwi-fertility yomntu ukuba ithini na. Enkosi. Sisiphethe xa so awukwazi uba ne-vaginal bleeding ube ungafaki ungenzenga i-family planning. So there is no way yobana ungane-vaginal bleeding if ever awenze i-family planning. Ungaba nayo mntakamama i-vaginal bleeding ungekho kwi-family planning, engeyo menstruation. Leyo ingaba ngumzekelo, ingaba mhlawumbi yi-sign ekubonisayo into yoba kunengxaki mhlawumbi esibelekweni njenge-cervical cancer. Kulapho ke ngokunana kuzafuneka senze i-pap smear sibone into yobana kwenzakalani apha kuwe ngaphantsi. All right. Sisiphethe, andizokuyeka bethu ngicela ubuza nje le question i-1 because I have friends eziyenzayo. I'm not sure ubana ubungozi bayo bungakanani na. Usexesheni kulaa veki ye-menstruation and then utamthura athi khawuze apha endlini. Ufumanisa into yobana ndizawuthenga ezaa zinto zokustopha i-menstruation just because I want to accommodate my boyfriend at that particular time. How dangerous it is to do that. Irongo kakhulu, nam ndikhe ndawuva lo mkhuba lo. Irongo kakhulu mntakamama, because kaloku elaa gazi funeke liphumile emzimbeni. Elaa gazi akufunekanga libe lisemzimbeni, funeke liphumile emzimbeni. Then xa ustopha ke ngokunana, ustopha into yobana usithi uzawuphinda uthini nini. You understand? Exactly. So irongo masingayi-interrupti indalo ayisenzeka. Yeke. Xa into yoba utamthura uyafuna ninoske nisebenzise ikondom. Guys, ikondom is very important.
i-condom is very important. Oh. Jonga ngoku silapha sonke nawe Chustu lapho kwelo cala lakho. Ziphi ii-partners zethu zenzani nabani, zityaphi ilantshi ngoku, zityiwa ilantshi okanye zitya ilantshi zona, you understand? So asizazi uba ziphi ngoku. So i-condom is very important because isikhusela Yeah. kwii-STIs, isikhusela kwi-HIV. Xa utamthura endifuna ndikwi-periods, utamthura makayazi into yoba uzawumfoxoza phaa kwi-condom, atye kubomvu kunjalo Okay. ibhitruthi So yakhe. Enkosi. akubikho ngxaki xa ezawungena phaa kukho ibhitruthi, akubikho nto yenzeka as long as protected. Akubikho If nto ever yenzekayo. awukwazi- Kukho laa mithi besikhule ngayo ke thina ke zintanga zotshaka aba boo-70s abafana nam. Abazali bethu bebesithi xa bekubona into yoba uyaqala umenstruate, the only thing that they will tell you, bebengakuxeleli nangenye into ukuthi uzulale nenkwenkwe kuzazibuya mithi. Nantso qha into ebesiyazi. So into ebesiyenza thina ubugada into yoba ndingalali nenkwenkwe ndimenstruate ngoba ndizawumitha. Idenja ibilapha. Awuzumitha xa ulala nenkwenkwe umenstruate, uzawumitha ngexesha lakho lokumitha le-ovulation, not ngoku ukwi-periods. So akukho danger yenzekayo. Makatye utamthura ibhitruthi yakhe. But I think masivale wethu part 1 wethu. Xa sibuya ke ngoku sawuncokola about STIs and prevention, pregnancy and parental care, as well as abortion, reproductive rights. But I think izawubandeleya abortion and reproductive rights nayo sizawunyuka if ever kufuneka siqhubile. But thank you so much sis wam, ube nemini emandi Enkosi going ahead. kakhulu ubhuti wam, ndiyabulela nam. Right, that was uPhathiswa Futshane. She is a clinical nurse practitioner from Unjani Clinic in Queenstown. Besincokola ke namhlanje about ke ukucwangciswa and i-options onokuthi uzithathe wena mntu xa ngaba usenza i-family planning. I hope ke mphulaphula mhlawumbi if ke ikuphosile le interview, you can also access it on our Facebook page. It's called Vukani Community Radio. Later on, Sabukazi will also post it on our YouTube channel. So subscribe wethu so that uzaba notified whenever kungena ke izinto ezinjalo. Misudu masiyenzi be-11 ngoku phambi kobana kubethe intsimbi. In fact bethle intsimbi yaka 10 o'clock. Masikhangela into yobana siyofika njani na kudliwanondlebe lwethu lwesibini. But before we do that, let's pay some bills. Kunika ithuba